partie 3 les exercices. Donc, la scène se passe dans un magasin de vente de produits électroniques où vous travaillez comme vendeur. Vous, bonjour, que puis-je faire pour vous? Le client, bonjour, je cherche un baladeur MP3 pour mon fils qui a 16 ans. J'ai lu dans le magazine que choisir que les baladeurs Sony étaient plus fiables. Vous, nous avons bien ces produits en exposition. Si vous voulez bien me suivre, quel est votre budget? Le client, j'ai un budget assez limité. Avec toutes ces dépenses qui s'accumulent avant les départs en vacances, en plus ma femme m'a demandé d'être vigilant et je ne dois pas aller au-delà de 1000 dirhams. Vous, voici un dernier modèle de Sony. C'est petit et très léger. Cela ne ressemble pas du tout au Walkman de mon temps. Il peut en profiter lors de ses longs trajets en bus pour aller à son lycée car il y a trois quarts d'heure de route matin et soir. Vous, vous avez raison et son autonomie est importante. Il peut télécharger jusqu'à 25 heures de musique. Le client. Et le son restitué par cet appareil est-il de bonne qualité? Vous, le son est de qualité d'un CD. Il peut aller jusqu'à 50, 85 décibels, ce qui est l'équivalent d'une chaîne Hi-Fi haute performance. Sony est une marque très réputée dans la technologie associée au son. Vous êtes sûr de ne pas vous tromper? Travail. Donc, identifiez dans ce dialogue les phases de l'entretien de vente. Quelles sont les motivations du client? Classez-les selon la méthode sans casse. Rédigez une reformulation des besoins du client. Donc, هنا عندنا واحد الحوار ما بين الكليان وما بين البائع وما بين الكليان le vendeur et le client. Donc, هنا خصنا نعرفوا les phases de l'entretien de vente. شوفوا شنو هما المحفزات ديال الكليان عن طريق la méthode sans casse. Rédiger une reformulation يعني reformuler les besoins du client. Les phases اللي كاين في هذا l'entretien de vente qui est la prise de contact et la découverte des besoins. Je cherche un baladeur pour mon fils. J'ai un budget assez limité. Donc, on a la sympathie ou on a l'argent. Le client, donc, quelles sont les motivations? Le client cherche un baladeur de marque Sony pour son fils qui a 16 ans, d'un budget qui ne dépasse pas 1000 dirhams, qui soit léger, d'une autonomie importante et une bonne qualité de son. هنا كنقول شنو هما لي موتيفاسيون شنو اللي كيحفز هذا السيد باش يشري. اذا هنا هضرنا على بعض لي زيتاب اللي حددناهم. دونك ممكن شي مرات تيتعطى بحال هذه المساله، يعني كيتعطاك ان اونتروتيان دو فونت وكتحط انت لي زيتاب اترافير لي فراز اللي كيكونوا في l'entretien de vente. Donc l'exercice numéro 6, voici un beau objet courant pour lequel vous devrez réaliser un argumentaire sans casse. Selon le modèle proposé, transformer toutes les caractéristiques techniques et commerciales du produit en un argument. N'oubliez pas que de qualifier le type de sans casse. إذن هنا لاحظتوا أن لو برودوي عندنا لي كاركتيرستيك، هنا عندنا كوميرسيال وعندنا تكنيك. عندنا لا ميثود كاب هي اللي كنستعملو في الارغيومونطاسيون، يعني كاركتيرستيك افونتاج بروف. دونك كيما شفنا لي كاركتيرستيك تكنيك ديال البرودوي هو داكشي اللي داخل في البرودوي بحال لو بوا، لا كاباسيتي، ليكرون، لي طاي. دونك هادو دي كاركتيرستيك تكنيك. شنو كتعطينا لو بوا ولا كاباسيتي؟ يعطينا ليجيرتي يعني خفيف، كاباسيتي تعطينا ستوكاج، اكرون LCD يعني تعطينا اون بون فيزيون، لا اغريابل فاسيل ا اوتيليزي. لا بروف ها انت اسيي، لا ريفيرونس، لا ديمونستراسيون. بالنسبه للسون كاس كلهم ممكن نديرو كونفور، سيكوريتي، ارجون، سامباتي. دونك كلهم صحاح. دونك بالنسبه لي كاركتيرستيك كوميرسيال، دونك عندنا برودوي دافونغارد يعني من الاوائل المرتبين في الطليعه ديال المنتوجات اللي كانوا ديك الساعه ديال الايبود. Facilité de paiement, c'est une caractéristique commerciale. La qualité, le prix, caractéristique commerciale. Conseil et la garantie. Donc, le preuve, donc le témoignage, يعني الشهادة بشهادة الجميع. Nouveauté, argent, sympathie. Donc, de la même manière pour le VTT, on a des caractéristiques techniques, des caractéristiques commerciales, on a des avantages et la preuve. Donc, هنا كنهضروا على les caractéristiques techniques ولا نسميهم في l'identification. بالنسبه لهذاك التي بي ديال كوكاكولا كنا شفنا نفس العمليه، بان برودوي عنده دي كاركتيرستيك ديك تكنيك سكون ابيل ليدونتيفيكاسيون. يعني شنو لو برودوي؟ هو الفي تي تي. دونك هذه ليدونتيفيكاسيون، لي كاركتيرستيك هما المميزات اللي كيحملها المنتوج
يعني هذا الشيء فيه البوا الفران فيتيس يعني بكون مميزات تقنية افونتاج ديما ليجيرتي لوتيليزاسيون لادابتاسيون لا بروف مونتري لا فيش برودوي بروبوزي ديسيي article de presse donc في الكوميرسيال عندنا meilleure vente donc service la garantie la livraison possibilité de crédit ولا بروف كونترا دو فونت دونك هاكا سيدي الكونترا حنا كنديرو معاك العقد على اساس هذوك المميزات اللي كاينين في المنتوج دونك هنا ندوزو لحاجه اخرى دونك هنا déterminer les techniques de présentation du prix donc les techniques d'utilisation de présentation de prix donc مهمه حنا عندنا في les techniques de vente دائما هنا كتصور كيسحب لنا بان لو بري خصو يكون دائما واحد كيبان لنا بانه ممكن يكون اوبستاكل اذا باش نواجهوا لي زوبجيكسيون ديال لو بري كاين بعض لي تكنيك اللي كنستعملوهم دونك هما كيتسموا سوا دي تكنيك دو بريزونطاسيون دو برودوي او لا دي تكنيك دو ريفيتاسيون دي زوبجيكسيون بري كنستعملوا اما كنقسموا داك المبلغ كنقسموه مثلا ولا كنديروا ليه واحد الريميز هي سوستراكسيون ولا كنديروا واحد الاضافه ديال واحد لافونتاج او لا كنديروا بان مثلا الا كنتو نتوما ثلاثه الناس وغادي يتقام عليكم واحد مثلا واحد البرودوي ب 3000 ب 1000 درهم يعني بحال راه كتستافدوا من 3000 درهم دونك عندنا يا اما لا ديفيزيون يا اما القسمه يا اما الناقص يا اما الزائد يا اما الفي يا اما دونك اون سوا لا ديفيزيون سوا لا سوستراكسيون سوا l'addition soit la multiplication. Donc, on a l'exemple. Cette machine à laver ne vous coûtera que 32 euros par mois pendant 10 mois, ce qui correspond à 1 euro par jour. إذا شنو درنا؟ قسمنا ليه لا ديفيزيون يعني هذا المبلغ ديال 32 اورو في الشهر قسمنا ليه تقريبا على 10 ايام دونك هنا نورمالمون خص تكون 3,2 اورو par jour sur 30 jours. Si vous ne profitez pas de la proportion actuelle, vous allez perdre la remise de 15% ainsi que la prolongation de garantie. إذا هنا كنحيدوا ليه واحد لافونتاج إذا عندنا لا بروموسيون غير حتى لواحد الحد لا ريميز قربت تسالي إذا هنا درنا ليه لا سوستراكسيون هاد l'addition. Pour 50 euros, vous avez trois postes de téléphone compatibles sur une seule ligne, la numérotation abrégée, le rappel automatique et bien d'autres fonctions. يعني هنا كنعطيو بزاف les avantages, les additions. L'axe de la soustraction, la multiplication. Vous gagnez 15 euros par mois en utilisant cet appareil pendant 3 ans par rapport à sa valeur initiale. إذا هنا يعني الثمن ديالو يعني ما كيسوى والو بارابور لا دوري اللي غنعطيوك فيها هذا المنتوج يعني في 3 سنين انت غتخلص 15 اورو دونك لا ملتيبليكاسيون 3 سنين وانت كتربح في هذا المنتوج هذا اذا هادو هما لي تكنيك دو ريفيتاسيون ولا دو بريزونطاسيون دو بري دونك هنا عندنا لي زوبجيكسيون كيما شفنا في واحد لا بريزونطاسيون اخرى عندنا لي زوبجيكسيون اما فري ولا عندنا لي زوبجيكسيون فوس ولا لي زوبجيكسيون فوس ابارب Donc, on a des objections. Je n'ai pas besoin d'une paire de roses si chère. Je suis seul à en faire et j'habite en ville. Donc, il y a des objections vraies ou la fausse. Vraies. Il faut que j'en parle à mon mari. Je ne sais pas qu'il aime. Je porte cette couleur. Elle est fausse. علاش غادي تهضر مع الماري ديالها باش انها تشري هاد ما عرفاش هي لي كولور اللي تيعجبوها. Le problème est qu'on fils est allergique à la laine. بطبيعة الحال هذه vrai. Ce sac de randonnée risque de me faire mal au dos. Donc vrai. J'ai entendu dire que le tennis faisait mal aux genoux. Vrai. Même si c'est à la mode, j'ai horreur du noir. Donc vrai. J'ai vu même article à 10 euros moins cher l'autre jour dans une autre ville. J'aurais dû l'acheter. هذه فاس دونك لان بغا غير باش ينقص لك من الثمن. Si جيب de tennis est trop courte, je n'oserais jamais la porter. Vrai. Je vais réfléchir. Fausse. Je ne connais pas cette marque. Il ne doit pas être de qualité. Donc, vrai. Donc, هنا les objections إما vrai ولا fausse. Donc, هنا عاوتاني عندنا d'autres exercices على les objections واش vrai ولا faux. نمشيو نيشان donc ناخدهم comme des exemples. Je n'ai pas besoin d'un tableau de peinture grand. J'habite un petit appartement. Donc, vrai. Donc, la réponse كيفاش نقدر نواجه هذه. La taille du tableau n'a rien à voir avec la superficie de votre appartement, madame. Vous pouvez l'accrocher au mur. Il faut que j'en parle à ma femme. Je ne sais pas si ça sera assorti à notre chambre à coucher. Fausse. Votre chambre est-elle de quelle couleur?
J'ai vu ce même téléphone à la foire, il coûte 2 fois moins cher, j'aurais dû l'acheter. Pourquoi vous ne l'avez pas acheté? Donc, fausse. Je connais pas cette marque d'électroménager, il doit être de mauvaise qualité. Donc, vrai. Et donc, أي جواب اللي يكون منطقي. Une machine à laver noire, même si c'est à la mode, je ne l'achèterai jamais. C'est vraiment moche. Donc, vrai. L'image de cet ordinateur n'est pas claire. Donc, vrai. C'est un peu la crise en ce moment. Donc, fausse. Puis-je avoir une idée sur votre budget? Je vais y penser. Donc, fausse. Ce téléphone est difficile à utiliser. Vrai. ما عرفش يستعملوه. Ce système de verrouillage automatique ne me rassure pas du tout. Donc, vrai. Donc, traiter les objections suivantes. Donc, on a des objections, il faut les traiter. Et نخصنا نجاوبوا عليهم. هنا مثلا عندنا une valise. Bien sûr, يعني نقدروا نستعملوا. Bien sûr, واحد السؤال. هاد ان صالون نديرو نستعملو مثلا وي مي. وي مي bien sûr وسؤال. دونك هذا وي مي كنستعملو وي مي. هنا كنستعملو l'explication. C'est sûr, c'est être de, ça peut être de parabole. Je les trouve drôlement lourdes. Elles sont lourdes parce qu'elles sont solides. يعني هنا كنexpliquer. Donc, réponse aux objections, نشوفوا بعض les techniques utilisées بحال le boomerang, بحال le témoignage, l'écran ou l'effritement. Donc, هما les techniques utilisées. عقلوا عليهم les techniques utilisées في traitement des objections. دونك لو بومرون هو بحال واحد اللعبه في استراليا كتلوحها وتترجع لك كيلعبوها في الشاطئ. يعني هنا يعني خص هو ترجع لو كليون، ترجع ليه ديك لوبجيكسيون ديالو. Nos parfums sont chers mais ils vous permettent de bénéficier d'une longue durée. دونك هنا كنأتينيو من هذيك لوبجيكسيون، كنقصو من الحده ديالها. هذه كتسمى لو بومرون، يعني هو كنرد ليه هو هذاك الاعتراض ديالو. Témoignage يعني الشهاده. De grands acteurs achètent et consomment avec fierté nos parfums. هنا témoignage يعني بالشهاده ديال هذوك الممثلين راه كيشريو من عندنا هذوك الروايح ديالنا. Nous conviendrons du prix dans quelques minutes après avoir été d'accord sur le modèle de votre choix. هذه كتسمى l'écran. يعني كدير ليه بحال كتموهو، يعني كتردو كتهضر ليه على حاجه اخرى. كيهضر لك على البارفان، انت كتهضر ليه على لو بري. ما غنرجعوا ليه حتى نكونوا داكور على الموديل اللي شريتي، اللي كيتسمى ليكرون. دونك عقلوا على لي تكنيك اوتيليزي في لوبجيكسيون: بومغون، témoignage, écran. وكاين لي فريتمون يعني نقصوا من الحده ديال l'objection. Vous dites ce genre de parfum ne vous convient pas. Est-ce que l'odeur, les composants, l'emballage يعني شنو؟ يعني كدير لي فريتمون، يعني كتهرس ليه هذاك l'objection ديال لو كليون. عقلوا على هاد لي تكنيك. دونك هنا لي تيب d'objection. Donc sincère, non fondé, c'est trop cher. Sincère, mais il est non fondé. Euh, euh, je n'ai pas suffisamment de temps pour vous écouter. Donc c'est un prétexte, c'est ordre. J'ai exactement la même marque, je n'étais pas satisfait de la qualité. Donc elle est sincère, fondée. L'ex ديال c'est trop cher. Sincère et non fondé. يعني ماشي هي البري اللي غادي يكون لك اوبستاكل. ماشي 100% لو بري. يعني خصو يبين بانه واش الي انتريسي بعدا لو برودوي. هنا بريتكست يعني تيقلب غير على عذر. جو ني با سuffisamment de temps. Je pense que je n'ai pas besoin de votre produit. Donc c'est un prétexte. J'ai déjà visité d'autres magasins et je trouve que votre prix de vente est élevé. Sincère, fondé. Sincèrement, je ne fais pas trop confiance aux marques asiatiques. Sincère, mais non fondé. ماشي بالضرورة les marques asiatiques sont mauvaises. Donc هنا شفنا les types d'objection قلنا إما sincère et non fondé ولا sincère et fondé. prétexte. شفنا سيدي عاوتاني عقلوا بأن شفنا les techniques utilisées de traitement des objections: le boomerang, le témoignage, l'écran, l'effritement. وشفنا comment répondre هذوك les objections. donc كنستعملوا مثلا bien sûr aux questions لا oui mais ولا كندير l'explication.
Donc, en général, on a des objections vraies et des objections fausses. On a sincère, prétexte, sincère et fondé, sincère et non fondé. Très bien. دونك هكا نكونو تريتينا مجموعة ديال لي زيكزارسيس بواحد الشكل سريع و كي سون امبورطون دون لي تكنيك دو فونت. شفنا كيفاش كتصاوب اون فيش، كنا شفنا ديال كوكا كولا، داك المثال ديال كوكا كولا كيفاش كتصاوب لا فيش تكنيك. يعني كيكون فيها ليدونتيفيكاسيون هي لو برودوي ولي كاركتيرستيك ديال تكنيكي كوميرسيال، والتقنيه اللي كنديرو في الارغيومونطاسيون هي كاب كاركتيرستيك افونتاج اي بروف. وشنا لي موتيفاسيون سون كاس، وشنا لا ريغل دي 4 فوا 20، وشفنا في لاكيو بان كنستعملوا لا تكنيك اس بي ام. دونك نرجعوا نركزوا على شويه ديال لي زوبجيكسيون. دونك شويه لي زوبجيكسيون هما خذوهم. دونك يا اما تكون دي زوبجيكسيون فري ولا فوس، وكنحاول انني نجاوب عليهم. دونك لا ريبونس aux objections ستكون لوجيك، نستعملو فيها وي مي، ولا كنستعملو فيها وي افيك كيسيون، ولا كنستعملو فيها ليكسبليكاسيون. دونك لي تكنيك utilisées في لي زوبجيكسيون نرجع ليهم. بومرون قلنا، بومرون، افريتمون، témoignage شهادة، والافريتمون. دونك عقلوا على هاد بومرون، témoignage، écran، افريتمون. وقلنا بالنسبة يمكن كنا شفنا حتى بالنسبة لوبجيكسيون بري اش كنديرو فيها الزائد والناقص والضرب والقسمة، لا ديفيزيون، لا سوستراكسيون، l'addition et la multiplication. Tu as la division, la soustraction, l'addition et la multiplication. Donc très bien. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد لي زيكزيرسيس. خسرنا شويه لان حاولنا نعطيو فيهم واحد مجموعه ديال المعلومات. دونك حاولوا انكم تستافدوا منهم. بومغون، تيموانياج، اكران، افريتمون، هادو كتبوهم احسن باش تعقلوا عليهم. Ou les objections, les types d'objections, on a sincère non fondé ou le sincère et fondé, prétextuel عذر, sincère et non fondé بحال c'est trop cher. Il est sincère ولكن il est non fondé c'est trop cher. حنا كنقدموا واحد المنتوج اللي هو راه الثمن درسناه، راكم شفتوا لو بري بسيكولوجيك، كنديروا لوفر اي لا دوموند وكنوصلوا لواحد لو بري اللي هو كيتسمى لو بري بسيكولوجيك، يعني لو بري كي اكسبتابل بور لو كليون. يعني فعلا فاش نبغي نبيع واحد المنتوج خصني نوجهه للسوق ويكون الثمن ديالو واحد الثمن اللي هو معقول. دونك هنا الا حتى وقع واحد الاعتراض خصو يكون سانسير اي فوندي، ماشي سانسير اي نون فوندي. بحال دابا هذا قال لك جافي اكزاكتومون لا ميم مارك جو نيتي با ساتيسفي دو لا كاليتي. هنا ما عندك ما تقول ليه لان الي سانسير فوندي. شريت بحال هاد الماركه وما لقيتهاش بان فيها الجوده. غادي نحاولوا ندافعوا على المنتوج ديالنا الا كنا ضابطين لافيش تكنيك ديالو، ولا الا كنا ضابطين مثلا يقدر يكون هذاك البرودوي ايميتاسيون، يعني يكون ماشي هو البرودوي لو برودوي انيسيال، يعني يقدر يكون ان برودوي ديميتاسيون، يعني غير ماشي هو الحقيقي. دونك نقدروا ديك الساعه نقول ليه نوتر برودوي الي اوريجينال ولا شي حاجه. سي با لو ميم برودوي، سي با لا ميم مارك، سي اون كونتر مارك. بريتكسية الأعذار. جو ني با سيفيزامون دو طون بور فوز ايكوتي، يعني شو تيتكبر ما عنديش الوقت باش باش نسمع لك. إذا هذا غير عذر. Je pense que je n'ai pas besoin de votre produit. هذا غير عذر. prétexte. J'ai déjà visité d'autres magasins et je trouve que votre prix de vente est élevé. Donc هذه sincère et fondée. ماشي ضرب الدورة ولقيت بأن الثمن ديالكم غالي. Sincèrement, je ne fais pas confiance aux marques asiatiques. Il est sincère, ولكن il est non fondé. علاش؟ لأن في les marques asiatiques, il y a des produits de qualité. Donc très bien. Donc نعاودو. كاين les types d'objection قلنا sincère et non fondé, sincère fondé. Prétexte. Donc هادو les types d'objection. قلنا les techniques utilisées pour répondre aux objections. إما le boomerang يعني كنرد ليه الهضرة ديالو.
témoignage يعني بالشهادة les acteurs achètent يعني الممثلين شراو témoignage بالشهادة l'écran يعني كندوزو ماشي ديك لوبجيكسيون فين كيعترض هذا كندوزو لحاجة أخرى هو كيعترض مثلا على لو بري كنردو للموديل après avoir été d'accord sur le modèle. L'effritement, يعني كنهرس ليه هذوك les objections ديالو. Vous dites que ce genre de parfum ne vous convient pas. Est-ce l'odeur, les composants, l'emballage يعني كنقسم هذوك الاعتراضات ديالو واش في هذا الاتجاه ديال l'odeur ولا les composants ولا l'emballage هذه كتسمى l'effritement. كنقولها انا بالعربيه بحال كنفرتتو داك لوبجيكسيون effritement باش نضحكوا شويه وصافي. دونك عندنا les objections donc مثلا في la réponse aux objections كنستعملوا هاد les techniques مثلا bien sûr يعني il faut écouter il faut euh, prendre en considération l'objection, il faut écouter le client et il faut reformuler. Bien sûr وكنزيد ليه واحد الحاجه وكنرد ليه وغندير ليه السؤال علاش باش يعبر اكثر كما قلنا في لونتروتيان دو فونت كل ما جريت لو كليون انه يهضر بزاف كل ما مزيانه ليا. Oui, mais, oui, je comprends tout à fait votre inquiétude, mais ce qu'il faut sachez, c'est que le texte a été traité, c'est ce qui explique qu'il soit garanti, disons, contre tout pourrissement. Ces chaussures sont drôlement lourdes. يعني قال لك هاد لي chaussures راهم تقال. Ils sont lourdes parce qu'ils sont solides. أنا كنعطي الحجة، نعطي une preuve. Donc très bien. وهنا les objections tout simplement واش vrai ولا fausse. وهنا les objections prix كما شفنا قلنا يا اما لا soustraction لا division لا multiplication. وهنا قلنا لا فيش ديال ان برودوي ها هي كي دايره فيها l'identification اللي هو لو برودوي لي كاركتيرستيك ديال لو تكنيك اي كوميرسيال ها لي زافونتاج ها لا بروف. وفاش كنكون كنهضر ديما بهاد كاب كاركتيرستيك افونتاج اي بروف. جيسبر كو انكم استفدتوا. دونك على بروشين فوا ان شاء الله.